nabaw. Istorbo kayo ti pa naturong, Mike. Ay na, Borsyaw, nangaton deenet. Mulmulagatan na kan. Ngam nakanganga ka pala nga matmaturaw. Kita pa yayan no nakangangaak. Tila madmadlaw yung, Mike. Pati init pagaburidwan niyo. Kabaybayan niyo ang umataw. Na, Bumabantaw. agad, kastamon, ngaging nga lumakay ka, Borsyaw. Sadot kalaka na yunan. Anya kumangay. Ay na, Borsyoya. Apay di mo mo tayo pagsasaw. Ako na. Tay sadot, anak ka nga. Urag todo iti kwarta. Dinto po los makaala. Anya? Trabaho, trabaho, trabaho! Tapno ti biag, ag progreso! Kastala ti biag! Pakasaritaan apakaidasaran dagiti na duma-duma apagteng iti biag. Ama adaw kadagiti pagsasao, amang tedrayaw kadagiti agdudurkong amang ibakbaklay iti problema asang abantay. Ano amerisen ket pakadawan met iti adal. Ket mailinteg dagiti kilo a kapanunutan. Kastala ti biag! May sapayasagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biag! Ket ita, adtoy ti pakasarita na naadaw iti pagsasao ako nana. Inalman mo ti kagudwa, si Bubukal tinapukaw kan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biag! Nanang, dakkelin ti utang tayo. Gapo iti panagsakit na di tatang. Estong anak. Narigat mo ta, no da kami kid din kiniklara nga asawa, tagbayad ka dagiti utang yaw. Saan mo ta mabali na? Ay, amok day ta, estong anak ko. Kan maysa, saan ko mo't akayat nga ipaubliga kada kayo nga anak may tinautang tayo. Manipod nagsakit day di amayo, nga aging ga iti pimusay, kan naidulen. Nasayat mo't nga raw, no kasta. Kat adan planok, estong. Ilako tayon tinapanawan asular ken balay day di amayaw. Ay kat may mayat pa yan, nanang. Nalawa ti sular ang nagsaadan ti balayaw, iti day di tatang. Balay me iti pamilya. Kastamot na iti balay dalalay nga ading kaw, kan ti pamilya na. Wen, estong. Iso a pagsasaritaan tayo no anya ti aramiden tayo para iti daytoy napanunot ko a solusyon. Anyang iti makunam iti imbagaken ka, bubot. Sayang ti balay kan sular na panawan day di tatang mo na mailako. Kastamot nga rod ti kunak. Ngam kasla disididon sa ninanang. Takayat na amabayadan ng dagiti na utang iti nagsakit day di tatang. Anyan, tasaan tamot niya minabak ng bakit. Ngam naadaan tala ko ma, oray data na timang bayad ka dagiti na utang iti nagsakit day di tatang mo. Tano saan la mailako ti balay kan sular anang panawan na. Sayang ngamin na talaga. Napiyala ko mapakalaglagipan ti naipundar da iti day di tatang mo. Kumaa, ngam anyangay nga rod lakay. Kastala ti biag. Oh, kahit kaano agsasarita kayo ti kabsat mo kanti inam. Inton bigat ka no. Iso ang mapantanto ijay balay ni. Amat nagasgastos ta idi si bibiyag payday di tatang mo, estong. Katwan Mike, isungarog niya imayo na iti kinunan ni nanang. Ngaila ko ng tisular, kanti balay da iti day di tatang. Tapno masubot ko mata, dagiti nagasgastos ta. Saan la aday ta ti kayat ko asawan, estong. Nay, anya pa Clara?
Nasken a mabingay iti patas ti mapaglakwan iti sular ken balay. Ha? Anya ti kahit mga asawain? Nagsimple. Rumbang la ang mabingay ti mapaglakwan iti sanikwa. Kat masapul ang maibingayanak. Tadamot bukod ko a kwarta ang nagastos kong, idi si bibiyag pa kan masakit day di tatang mo. Nay. Unyag pa iswan niya. Iso nga ibagam to iti panagsasari tayo inton bigat. Amasapul ang maibingayanak. Tapno dakdakkel ti maalata. Estong. Tangayada kayon istong, laling anak ko. Ibagak nga rodon. Amumen, no anya ti panggap mo, nanang. Mailakon ti sanikwa, anay pundaryo iti day di tatang. Ha? Maawatak no ape anasken nga ilako yu ti sanikwayo ang nagrigatan nyo nga impundar iti day di tatang, nanang. Ay, agyaman anak ko. Nakababain mo't ngamin nga agpaiso. No ipabaklay ko kada kayo, ti pan nakabayad. Ay Ultim- katuan nanang. Narigat mo't no maipabaklay kada kami kinilalayng tinautang tayo, iti si bibiyag pa'y day di tatang. Ha? Kan adasing-asing ko, nanang. Laleng. Nasken amabingay iti upat, ti mapaglakwan iti sanikwa. Anya? Ne, manong istong. Ape nga upat ngay, katalo tayo matlaang. Kan maysa, ti amok iti lintag. No mailako ti sanikwa dagiti naganak. Kagudwa ti mapan iti nabalo. Jay kagudwa, isumot ti pagbibingayan dagiti anak. Nangalamat iti kasta paglintagan. Patas ti rumbang abingay tayong upat. Naala, tapno awanan tirire. Patas no patas ti bingay no mailako ti sanikwa. Ngam no apay nga upat. Asino ti may kaupat? Kat ni Clara nga asawak ngay, nanang. Ha? Anya, ne, manong, kat no asawam laang mat ni Manang Clara. Apay ngay kumaamakibingay pa'y laang itisan. Ay, saan kayo nagreklamaw? Adda nagastos ni Clara nga asawak, idi si bibiyag pa'y, kan masakit na iti tatang. Iswarumbang lang nga maibingayan. Agbain kayo kumamot, ha? No, kasta ti kunam. Sige, umanugutak istong. Nasayat mo, no kasta, nanang. Ngam saan lang nga upat ti agbibingay no bilang laang. Nay, anya ti kahit mo asawain? 5 tayo nga agbibingay no bilang laang. Nasken ang maibingayan mat ni Bobot nga asawa ni Laling. Apay ko maibingayan ngay. Awan mo't tinagastos na. Anya nga awan? Adda! Ngam dakdakkel tinagastos ni Clara nga asawak, nanang. Ala, ibagatan adakdakkel tinagastos ni Clara nga asawam. Ngam narigrigat ti akam ni Bobot nga asawa to'y adim. Ta iso ti kanayon amang dalos, ken mang padigos iti day di amayaw, idi na idalitan. Sika istong, di mo pulos na padasan ag ginamulo ti rogit day di amayaw. Ngam ni Bobot, iso ti kanayon ang mga ramid iti rumbeng ko mga ramidam. Iso a rumbeng la akaraman ni Bobot iti bingay. Ngam no di ka umanugot. Datayo la atalo ti agbibingay, no bilang mailakon ti sanikwa, anapanawan day di amayo. Bakit? Sigurado ariri day ta desisyon ni nanang. Isumat ti kunak lakay. Ngam talaga asaan anabaw inti desisyon na. Kuna na ano saan nga umanugot ni Manong Estong iti desisyon na, da kamila atalo ti rumbang nga agbibingay, numalako ti sanikwada nanang. Oo na yan. Ay,
Sigurado nga umdas man na dayta na panggurahan ka data. Damanong istong kanti ipag mo. Bobot. Sa nabali. Tapadasig tuman nakasarita ni nanang. Tay baga nga oray sa anda kon nga iraman pa itibingay. Ala, si Katimaka ang mula kay. Ngam kabisado ko ni nanang. Noan niya ti desisyon na. Saan lakit din amabawing. Mat ni nanang mun? Apay anas kan nga iraman na pailaang diyang mamirmiraot abayaw mo. Ngarod Angam di kagdarag. Ikagumaag nga ramiden ti amin. Tapno saanan ang mairaman dahi nga agraraman abubaut. Wan datala ang tirumbang nga agnumar iti anyaman ang mabingay. Ay no, no saan mo laakabsat ni Laling? Uray awan pa'y kumantibingay nakat. Ngarod Angam, baybayan na nga agaramid iti pamuspusan. Saan arumbang ang may ramraman kit din dahi abubaut anay kamkamang laag? Ngam no bilang agbaligi ka iti kasta planom. Ang mga no kagura na kantumot tandya adem. Ay kat baybay ama. Kastala ti biyag, Clara. Pag may tada kayo na mismo ti imalato dito balay, nanang. Aywan, agpakuyog ako mangamin kanilaling nga asawa, Barok. Ay saus. Awan mo't nilaling nanang. Tadati na si kaso na. Naira na ako din di man maneho katakse. Iso asyak tada ita dito balay. Ay, kasta aya. Wan nanang. Ay, wan gayam nang. Oray sandak siguro nga iraman pa itibingay di sa nikwayo na mailakaw. Total, naikamkamang akmatlaan. Ha? Amkak nga minapagtaudan day tatiriri nanang. Iso asa andaklat ng iramraman pa eh. Ay na, bobot Barok. No labsen ti agsarita. Mas adda ko matikarbang ama ibingayan. Tadakkel ti rigat mo iti daydi ama ti asawam. Sika tinangas asikasuken ko na. Kasla sikan tinagpaay a caregiver na. Awan anyaman na kanyak day nanang. Kan may sa, amuyo mo't adjakon na bangunan day di amak. Iso nga impapas kun iti day di tatang ti panagdungog. Ay basta, noan niya ti desisyon ko, iso ti masurot. Amok ngamin akayat lada istong ken ti asawa na ti makalamang. Iso nga ipampambarda ti nagastos kano ni Clara, idi si bibiyag day di asawak. Ngamjak ipalubos. Ha, no siyak ti masurun ken ni istong. Amang ano nakarkaro pa ikit din nga awan ti magimulan na. Ne, anya di kayat mo asawan nanang. Kunada nga ruden bobot, Barok. Inalman mo ti kagudwa. Si bubukal, tinapukaw ken ka. May saday ta pagsasa o maipapan itinagamrod a tao, bobot. Katkas itinakon-akon. No siyak ti masuron kada istong ken iti asawa na. Talaga nga awan apulos ti mapagnumaranda. Anyat ko nam istong? Kagurguram ni bayaw mo abobot? Katuan mait. Ay, agraraman da abubaut. Agasum ta makibingay kit din iti mapaglakwan iti saniko na panawan da amak. Ay, sana mabalin mo da. Ay na istong. Agdadata mo't akayat mo lang ti makalamang. Iso adi mo kayat ang maibingayan jay bayaw mo. Ay talaga, Jack kayat. Anya ko magapungay. Ay na, istong aya. Dakkel mo tirigat ni bayaw mo, hindi masakit day di amayaw. Amok day ta. Takaruba ka mismo dagiti tadakkel mo, istong. Ay basta. Sana nung mga mayrano daya bubaut. Pagdarag to pa niya subsub na. Ay. Di ka kumamatag sa uwi ti kasta, istong. Laglagi pang di pagsasao ako na. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal, tinapukaw kan ka. Anya di kayat mo asawin mait? Ay, amangan no kaputa kayat mo ti makalamang. Nakarkaron ton nga awan ti magimulam, istong. Adulamin day ta. Apay ko mga awan ti magimulang ay. Adda! Siyak pwede ko na. Diyak itulog ka. Sa napulaos.
dayta Manang Clara. Ha? Nakitsenda ka mat gaya, Manang Clara. Hay na. Awan pa'y mat nasaya at amagatangan. Ay, pasig pa'y ang makabwisit ti makita. Ay, kamatis! Ay, na yan. Kumatapon na. Kamatis, ano na kamatis yan? Ay, anyan. Di naklang arudan in kaskaso ni Manang Clara. Madlaw pa'y asyak ti pinadenggan na iti imbagana. Anyan. Ay na, daytan ti bagbagaklaling. Mangrugin agumura, damanong mo nga istong, kani Manang Clara nga asawa na. Ay, wan nga rod lakay. Sapay sana kayat ni Nanang nga ikatan tinaibagana na bingay kunto. Nagsarita kayon aya. Uy, imalati dito balay. Imbagakan ko anang oras no sa andakon nga iraman pa itibingay no bilang laan. Anong saan ka no mabaling bakit? Kan may sa, amunak ano akayat lang ni bayaw istong ti makalamang. Kahit amon pa'y bakit? Ay sus, adapang ta ni Nanang. Ha? Amang ano nakarkaro ka nun nga awan ti magimulan damanong mo, no iso ti masurong. Ha? Anya ti kayat mo asawan. Eh basta, kasta ti imbagana. Imbasar na ti pangtanay ti pagsasawa ako nana. Inalman mo ti kagudwa. Si bubukil, tinapukaw kan ka. Usto lang, tinaramid mo kinading ko. Awan ti parikot kanya, Clara. Naimbag ata siya ti ayunam. Wana, tasika ti asawak. Naimbag tamom. Ang magunod ta nga tati kalikagum ta. Babagan iti saan ta panangi kaskaso iti kabsat kan bayaw mo. Wen, iti kanito ang makadanon kininanang teraramidon ta kadalaling kin iti asawa na. Agbaliw tao ti pangedeng na. Ket ti kayat kunton ti masuraw. Sigurado nga main, adi na magustuhan ti saan ta panangi kaskasaw kadag iti agasawa. Nasaya at nga no kasta. Una, agkurre ti plano kung nagtumay. Iso asigurado, adagdakil to ti mabingay ta, inton mailakon ti sanikwa na panawan day di tatang. Agpaiso ka di day ta nga ibagbagam. Ay na, wen ko naklangarudan na nasyon. Talaga kas tatim bagbagan ni istong idinapan ijistur ko. Ay, kunak tupay ket nga da sa bali a pinsar jay inauna nga anak ko. Sumrulat tati kinagamrod na. Angam na nasyon. Di yu ibagbagakan ni istong asyak tinakamuan yu ah. Ay, wen basag, di kagdanag, ket agyaman aken ka. Pinayaban kayo nga agkabsat, tanapatag ti ibagak kada kayo. Apay ngamin aya, Nanang. Nanang, adda ka din bayar iti sanikwayo iti day di tatang. Nasayat mo no addan bayar nanang, tapno malpasen ti amain. Awan ti bayer, tasaan kon nga ituloy nga ilako ti solar ken balay. Anya? At dalat ta kada kayo dayta, Nanang. No anya ti desisyon nyo, iso ti masuro. Ay! Apay nga yakas ta, nanang. Nalpas lang nga roden ti saritaan. Agbabawi kayo kitain. Kan kasano nga iti utang tayo, hindi nagsakit na di tatang. Nakasarita kon ti nakautangan tayo.
Kinid daw na at ilaangan paset ti talon anapanawan day di tatangyaw ti bayad ti utang tayo. Kat imanugot akmat. Iso nga awanan ti parikot. Nasayaat nga rod no awanan ti parikot nanang. Ken maragsakannak, ta saan tayo amapukaw ti balay ken sular ana ipundaryo iti day di tatang. Talaga adyak kayat amapukaw anak ko. Sugsug lang amin ni manong mo nga istong. Tati kayat na, makalamang da nga agasawa no malako ti sular ken balay. Nanang. Oh, saan kit din? Ti amom siguro kat jak amuan niya. Dakas ti panggap mo. Ti kayat mo, makalamang ka. Ngamkas iti ko na ti pagsasao. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal tinapukaw ken ka. Iso nga awan apulos ti magimulam ita. Da kayo iti asawam. Ngamen, gamrod kayo mat. Kastala ti biyag, estong. Ditan gagayam, tinaggibusan ti pakasaritaan na naadaw iti pagsasao ako nana. Inalman mo ti kagudwa, si bubukal, tinapukaw kan ka. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria, ken itimat direksyon ni Jenna Almoite Diaz. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itingkay panagdengeg.